Helo na, croeso I Sgorio. Digon I ddod fel arfer, Prifadron Janero a chyngrair y gogledd yn y man, ond ni'n dechrau yn uwch gyngrair Cymru, achos oedd ail ran y tymor yn dechrau dros y penwythnos. Ac ar yr gyngrair hollti'n ddwy, yr un hyn stori oedd hi'n anffodus yn y 6 ucha gyda'r storm ddiweddara yn golygu bod rhaid gohirio'r gêm rhwng Caernarfon a'r ceffylau blaen y Seintiau Newydd. Roedd hynny'n golygu bod gan Pen-y-Bont gyfle I godi nôl I frig y tabl. Gan I bod nhw'n dechrau ail ran y tymor, dim ond 1 pwynt tu ôl i'r Seintiau. Pen-y-Bont ar ymwelwyr yn ail ar un o bryd. A nhw'n cwrso y Seintiau Newydd oedd ar frig y gyngrair ar yr hollt. Lewis Rhys yn trio troi'n rhy araf I droi. Ond Edwards yn y diwedd yn cael yr ergyd. Ffodus I Prysbeck yn syth tuag ato fe. Cyn Owen. Pritchard. Llwyddo gael be yma nad. Cion Reffel. Nawr mae'n cael ei gasglu gan Clayton Green. Cion Reffel ar postyn agosan Penio. Tuag at gol o methu a cadw I o dan y trawst. Venables. Sa Mark Little. Heibio I Sodi. Little. Mae yna le iddo fe. Little yn torri fewn. At Cion Reffel yn ei gosod I nôl. A Owen Pritchard yn trio gosod i'r gornel isa. Gic gornel. O'r cyfle yna gan Owen Pritchard. Little. Ar peniad bach. Tigad Billy Borge. Green. Gornel y cwrt bach. Pritchard sy'n eto. Cam I nôl I trio cael lle I ergydio. Ond mae'n gic o'r smotyn. Ben Morgan. Gath I lorio. A mi fydd yna gyfle nawr I Pen-y-Bont. Ddwyn o blaen. Venables. A hi. Yn curo Absalom. A Pen-y-Bont. Ar y blaen. A digon a bwer. Tu ôl I hwnna gan Venables I giro'r golwr. Venables, newydd sgorio. Cael be ymlaen at James Kroll sy'n amseru rediad yn dda. Dim cam sefyll. Kroll, ble mae'r cymorth. Kroll yn mynd amdani hunan. Ac Absalom yn gweithio I mas am gic gornel. Tawliad gan Fil. Cael cwrt Cosby. CJ Craven sy'n mynd o bellter. CJ Craven sy'n taro cefn yr oed. Craven nath sgorio yn erbyn Pen-y-Bont ar nos galan. Ond nhw tu ôl yn y gêm yna. A dod nôl I gael gêm gyfartal. Maen nhw wedi nioni yn fan hyn. Lewis Rhys yn rheoli'n dda. Mae wedi cael ei lorio. A Ryan Kenny'n pwyntio ar smotyn. Mae'n mynd I boced hefyd ond mae'n Gerdyn Coch. Cerdyn Coch I Billy Borge. Fe oedd y dyn ola. Rhys, rhaid gweud wedi rheoli'r bel yn dda. A mi fydd cyfle o'r smotyn I Met fynd ar y blaen. O'r smotyn sgoriodd Craven yn erbyn Pen-y-Bont ar nos galan. A dwi ddim yn gallu neud tro hyn. Ryan Reynolds methu rhwydo yn yr ail gynnig chwaith. Mi fydd yna ddyn o fantes. Da Met Caerdydd yn weddill y gêm yma. Ond does dim gol o fantes da nhw ar hyn o bryd. Fil yn hyrddio ymlaen. A mae Fil wedi rhwydo yn y munudau chwanegol. Met Caerdydd yn dwy'n y triffwynt. Gyda'r bosib cic gol ar gêm. Yr ergyd gan Fil yn twyllo pawb mewn glas. Ac mae Met Caerdydd ar y blaen o 2 gol I 1. Pen-y-Bont yn tîm dda. Chi'n gweld pa mor gwrffordd grif I nhw, pa mor egniol, a chi'n gweld bod yna hyder dyn nhw. Chi'n gweld hwn yn ei ware. So, oedd yn mynd I fod yn gêm anodd heno, ond oedd boys ni wedi sefyll I fyny a brwydro reit trwy'r gydol y gêm. Ac wedi si hanner amser just cadw yn y gêm a just edrych am unedau moment lle allan ni falle mynd amdani. A dyna beth wnaethon ni. Mae Hwlffordd wedi hawlio ei lle yn y 6 ucha am y tro cyntaf yn ystod cyfnod y 12 disglair, tra bod Bala wedi cyrraedd yn ôd am yr unfed tymor ar 10 yn olynol. Bala wrth gwrs wedi sleifio mewn i'r hanner ucha ar y gêm ola yna. Am
Gwlchiadau, wedi bach yn ddadleuol. Ben Fawcett sy'n aros am gymorth yma'n hyn. Corey Shepherd sydd efo fo. Shepherd mewn i'r cwrt Cosby. Ergyd Shepherd yn cymryd gwiriad. Heibio i'r postyn bella. Cyfle gwych yma i'r chwaraewr canol Quay. Shepherd yn trio ennill tafliad yma. Ydy ar Eddie Clark. Dwi'n disgyn rwan i Louis Robles. Robles yn erbyn Jacob Owen. Robles yn rhy gry iddo fo. A'r croesiad i'r postyn pella. Aberdaki ar peniad. Mae wedi sleifio mewn. Ac o sebi Aberdaki sydd wedi rhoi'r Bala ar y blaen. Robles yn ei chreu hi. Yn rhy gry i Jacob Owen. Ac Aberdaki ar y postyn pella. Lewis Aberystwyth ar gic gornel. Peniad nôl gan Greg Walters ac yn y canol. Mae Dan Hawkins wedi claddu'r bel i gefn y rwyd. Hawkins yn y lle iawn yn y cwrt Cosby. Dim gobaith i Joel Torrance y golwr yma. Cymaint oedd y nerth y tu ôl i'r ergyd. Ben Fawcett at Rhys Aberystwyth. Aberystwyth heibio i Ynys Cargbo. At y mil y cwrt Cosby. Dan Hawkins yno, ergyd wych gan Dan Hawkins. Ei ail o'r prynhawn ma. Mae'n cadw hi'n isel i'r gornel isa. Dim gobaith gan Joel Torrance yma na. Hawkins yn greid yn hyfryd. Neb yn ennill y peniad yma na o'r gecrydd. Ben Amon yn y cwrt Cosby. Mae'n drydedd i Hwlffordd. Y gecrydd na gan Zach Jones. Heibio i bawb. A Ben Amon yr ymosodwr yn y lle iawn yn y cwrt Cosby. Kieran Lloyd. Teg at y canol. Cyffyrddiad lawr at Joe Malkin. Malkin yn gweld rhediad. Dan Malone yn y cwrt Cosby. Malone yn trio gosod hi. Ac mae yno gan Aaron Edwards yn y diwedd. Chwaraewyr y Bala yn ciwio fyny i sgorio fyna. Ac Aaron Edwards nath lwyddo i osod y bel yng nghefn y rwyd. Mae'r Bala nôl yn y gêm yma. Tair gol i ddwy ydy hi rwan. 10 munud i fynd. Allan gan Hwlffordd rwan a Greg Walters yn cael ei lorio gan Nathan Peat. O, yna gardyn coch fan hyn i Nathan Peat. Wel, di o methu credu'r penderfyniad yna. Mi oedd o'n dacl nerthol ar Greg Walters i'w faclu fo. Ond di chwaraewyr y Bala ddim yn teimlo bod o'n ddigon am gerdyn coch. Pen-y-Bont yn methu'r cyfle i ddringo nôl i'r brig felly ac Hwlffordd yn cael bwlch ar dîm Rhys Griffiths cyn i'r tîm a gyfarfod yn fyw ar sgorio ddydd Sadwrn. Prif adran Janero sydd gyda ni nesa a thipyn o gêm hefyd. Y ddau ar y brig yn cwrdd yng Nghrwys Oswallt, y Seintiau Newydd yn erbyn Caerdydd. Francis Jones. Maria Francis Jones ymlaen at Lexi Jones i lawr yr asgell dde i'r tîm cartra. Lexi Jones, croesi tu ar postyn pella, mae beniad y cynnar yma. Peniad cynnar yna gan Chantel Tymor i'r tîm cartra. Seintia wedi cipio'r bel mewn lle peryglus. Tymor yn mynd i hun o belltar a Tymor! Da ni wedi chwarae llai na 2 funud yma ar neuadd y parc a mae Chantel Tymor wedi rhoid y Seintia ar y blaen yn barod. Fiona Barry. Laura Cernock. Croesiad isel i'r canol, Crysa Gwyn sydd yna. O, mae yna ergyd i mewn a Fiona Barry i Gaerdydd. Y bas yna'n isel i mewn i'r cwrt Cosby o'r dde a'r Seintia methu clirio. Sophie Phillips sydd mewn meddiant. Phillips a'r bas tua'r canol. Honna mynd heibio i Lisa Owen, Chantel Tymor sydd yno. Ac mae yna gic o'r smotyn wedi roed am y drosedd yna ar Chantel Tymor gan gapten Gaerdydd Lisa Owen. Lewis yn erbyn Cerin Chamberlain. A Lewis yn claddu honna i ganol y gol. A'r Seintia nôl ar y blaen yma. Seintia 2, Gaerdydd 1.
Fion Price i'r cwrt Cosby. Mae yna beniad. Fiona Barry'n cyrraedd y bêl. Mae'n cael ei chlirio. Bron iawn oddi ar y linell. A'r bêl yn dod i mewn gan Michaela Cook. A Cook yn unionnu'r sgôr i Gaerdydd. Y seintia yn lwcus i glirio, ond y bêl yn cyrraedd. Michaela Cook ar y chwith. A'r bêl yn cyrraedd cefn y rwyd. Helen Evans. Maria Francis Jones ar y dde iddi. Francis Jones yn mynd i hun ac yn taro'r trawst. Yn anffodus i'r seintia mi o'n ag amsefyll, ond Maria Francis Jones ar ergyd yna yn taro'r trawst. Y bas yna'n hir. Lisa Owen sydd yno, Grace Dunkley sydd efo hi. Mae Cerin Chamberlain wedi dod allan, a mae'r bêl wedi croesi'r llinell. A mae'r seintia newydd wedi mynd yn ôl ar y blaen yn fan hyn. A dim ond gwylio'r bêl na'n agosau ac yn croesi'r llinell oedd y chwaraewyr mewn crysa glas yn gallu wneud. Fion Price o'r gornel. Llanelli at y postyn pellana. A mae hwnna wedi mynd heibio bawb ac i gefn y rhwyd. Y gic gormel i mewn gan Fion Price. A'r bêl yn adlamu'r wrth heibio i'r crysa gwynna i unioni'r sgôr i Gaerdydd. Mae dal y meddiant Caerdydd Amy Long. Yn ôl at Michaela Cook. Molly Kehoe mewn i'r cwrt Cosby. Mae yna grysa gwyn o'i chwmpas e. Y bêl dal yng nghwrt Cosby. Os na gyfla'n dod i mewn, ac mae'r gol wedi dod gan Michaela Cook. Michaela Cook yn sgoriau ail y pnawn mae roed Gaerdydd ar y blaen. You know, it's amazing. We really dug deep in that game, you know, going a goal down and then coming back and then going another goal down. I think half time we came in and we knew we really had to dig deep, you know, it was the top of the league battle. You know, it means everything to us, you know. We've won the league twice in a row now. We're pushing for the third and this was a stepping stone to it, doing that. Caerdydd yn codi 5 pwynt uwchben y seintia, ond wedi chwarae un gêm yn ychwanegol. A gema mawr i ddod y penwythnos nesaf. Caerdydd yn cyfarfod ag Abertawe tra bydd y seintia'n teithio i Lansawel. Ni'n ni ganolbwyntio ar y chwe isa nesaf a'r frwydr i osgoi disgyn. 2 pwynt yn unig oedd yn gwahanu y Dre Newydd a Llansawel. Felly gêm enfawr fan hyn ar Barc Leitham i reolwr newydd y Robinied, Callum Mackenzie, sydd wedi colli pob gêm ers cael ei benodi. Tafliad hir cynta gan Aaron Williams helpu'r bêl ymlaen ar ergyd Isiel gan Oswell yn cael ei harbed gan y gôl-geidwad Fuller. Ond dechreuad da gan y Robinied yn y funud gynta. Dyma Ryan George yn ymestyn i gam. George mewn i'r cwrt Cosby. Perygl fan hyn, y croesiad a'r peniad. Yn un sal, mae'n nôl gan Lansawel, cyfle arall i Rio Dyer. Y peniad yn reiddiol gan Bowen. Ond am gyfle i Lansawel i fynd ar y blaen. Oswell yn croesi, peniad lawr a'r gol wedi dod ac Aaron Williams sydd â hi. Wel. Y croesiad gan Oswell a'r peniad lawr ac i gefn y rhwyd gan Aaron Williams, y brif sgoriwr. Wel, disgyn i gysgu na ato den. A mae'r golwr ddim efo siawns o gwbl. Bydd hwnnw wrth i bod. Dyma Ismael heibio i ddyn yn gyffwrddus, 3 yn disgwyl croesiad at y postyn pella, Oswell! A Oswell yn dyblu mantais y Dre Newydd. Croesiad Ismael o'r dde, dim gobeith i Fuller yn y gôl. A Oswell yn penio lawr ac i gefn y rhwyd. Creu y gyntaf, wedi sgorio'r ailyn. Oswell yn wych, Ismael am bel i'r gol yna. Byddai gôl nawr yn neud gwahaniaeth enfawr i'r gêm. Dros y wal, a mae'n syth mewn! Am gol. A Herford sydd yn ei hawlio hi. Chwip o groesiad ergyd, Llansawel nôl yn y gêm. Mae'n mynd am pwed, mae'n neud sy'n y gornel bella. Dwi'n meddwl sa unrhyw golwr yn neud yr arbediad yma na. At y postyn pella, 2 yn erbyn 2, peniad Llansawel allan. Sharp, a mae'n arbediad da gan Fuller. Yr ergyd yn dda gan Oli Sharp, yma yn y gamsefyll yn y canol, ond yn cadw'r ergyd yn isiel yn dda.
Ismael. O, pêl wych I lwybr. Rakim Reid. Reid ar draws y cwrt bach. O, am gyfle I wneud un dair I Jason Oswell a mae heibio I postyn. Rwan, mae'n codi ben, mae'n gynnu gyda'r amser, mae'n rhaid yn un da. Rwan ta, ydy Jason Oswell, wel, mae hwnna'n rhaid hawdd. Mae'n efo sgorio. Cyfle mae'n un. Dyer, mewn i'r cwrt Cosby. Dyer, yn mynd I hun. Mae'n arbediad gan Swartzer. Drych at i'r sgil yma, gan Rio Dyer, jyst codi'r bel. Mae'n mynd am y postyn bellai I godi'r bel dros y golwr mae o, ond mae'r bel yn bownsio 2-3 gwaith ar ôl y dyn yma gael y pwniad neu'r arbediad iddi. Mae Llansawel yn dod a maen nhw wedi dod yn gyfartal. A Luke Bowen I ergydrod chwyth yn gwyro heibio I Swartzer ac gweitha'r cyfleoedd mae'r Drenewydd wedi cael yn yr ail hanner. Maen nhw wedi gwastraffu nhw gyd a mae Bowen wedi taro. Mae Llansawel yn gyfartal. Mae'n ddwy yr un. Croesiad ishel. Dyma Hyfford. O, mae'n arbediad ardderchog. Hyfford I ben yn ei ddwylo ond rhaid canmol Julian Swartzer. Wel, ella, mae diolch i'r pwynt. Dyma hon yn arbediad campus. It was a pretty crazy game, wasn't it? We started off really well, as you can probably see, 2-0 up, and then, you know, it was a pretty great free kick from the opposition team, and then a really unlucky deflection, which means we lost out on 2 points, which is bitterly disappointing and for the team, and obviously on a personal note for my debut, I really wish we could have secured the 3 points, but you know, we put it behind us, and I'm really confident we can get 9 wins, hopefully. Wedi hanner cynta di-sgôr ar goedlan y parc, Oli Hulbert roddodd y bari ar y blaen 4 munud I mewn i'r ail hanner gan sgorio I gôl gynta yn y gyngrair ers mis Hydref. Does dim un tîm erioed wedi llwyddo I ddringo allan o'r 2 safle isaf ar ôl dechrau ail ran y tymor ar y gwylod, ond dyna'r dasg I Aberystwyth yn ei 10 gêm olaf, a gydag amddiffyn fel hyn, dyw pethau ddim yn edrych yn addawol. Keenan Patton yn dyblu mantais yr ymwelwyr. Fe gafodd Aber 1 yn ôl yn y munudau olaf. Jack Thorne yn sgorio I gôl gyntaf y tymor hwn, ond doedd hi ddim yn ddigon i'r gwyrdd ar duon sy'n mewn perygl gwirioneddol o syrthio o'r gyngrair am y tro cyntaf yn ei hanes. Roedd hi'n grasfa go iawn i'r sidanwyr yn RBC y Flint ar ddydd San Steffan gyda chi Connah'n aros 7 yn erbyn I cymdogion. Roedd Lee Fowler ar Flint am osgoi ein baras arall dydd Sadwrn. Nash at Disney. Dyma Rhys Hughes, Declan Poole allan ar yr ochr bella. Mae Max Woodcock at ymyl y cwrt Cosby. Brackley yn y cwrt hefyd. Hughes. Fofana di'r amddiffyn o'r Hughes. Hughes ys a le am yr ergyd. Hughes ar ergyd a mi oedd angen yr arbediad gan Jack Flint. Da ni wedi gweld Rhys Hughes yn sgorio golia cofiadwy o sefyllfaoedd tebyg iawn I hynna. A mi oedd angen yr arbediad gan Jack Flint. Marriott. At Noah Edwards. Edwards yn ôl at Chris Marriott. O, Rhys Hughes. Creu y lle I gael y croesiad I fewn. A mae'r bêl cael ei chlirio I gelled a John Disney. Disney fewn amdani unwaith eto. A mi oedd arbediad arbennig yn y fan yna. Gan y golwr. I rwystro Ceicon a rhag mynd ar y blaen. Mymryn dros 10 munud I fynd tan yr egwyl. Phillips ar cic rydd! A mae gefn y rwyd! A mae'r tîm cartra ar y blaen. Y bêl yn cael ei chwipio I fewn. Ac Isaac Lambert sydd yn hawlu o'r gôl. Peniad rhydd I Marriott. Mae'n disgyn I Elliot Reeves. Reeves. Mae Marriott efo fo yn ôl at Reeves. Reeves yn mynd amdani! O, I chrymanu hi. Heibio'r posten. Chi'n gweld I fwriad o. Ceisio I gwiro hi fewn i'r gornel bella. Flint. Ar gecrydd Marriott ar peniad. Marriott. Disgyn I Elliot Reeves yn ôl at Luke Marriott. Marriott! O, mae'r bediad! A mae'r bediad gan George Ratcliffe. Luke Marriott. O, oedd o'n glir. 1-1 efo'r golwr. Phillips. Yr un isel. Josh Jones!
Hwna ddim yn bell yn ôl at Phillips. Cyfle fan hyn ar y posteg osoddi ar y llinell. O, man bach. A Luke Mariette oedd yna unwaith eto. O, be sy'n rhaid iddo fo wneud i ganfod cefn y rwyd. Mor agos at ddyblu mantais y Flint. Gwael gan Mariette ac yn ildio'r meddiant i Jake Phillips. Phillips ymlaen at Josh Jones. Jones. Mae Mariette i fewn i'r cwrt yn eto. Mariette yn creu lle! Luke Mariette! O'r diwedd mae o'n canfod cefn y rwyd. Mae o di cael cyfleoedd cyn hyn. Ac efo chwarter awr o'r gêm yn weddill, y tîm cartra sydd yn dyblu'r fantais. Da ni fewn i 4 munud sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm. Os a gol gysur, oes Bala ar eilydd Daniel Roberts sydd i chael. Rhys Hughes yn ei chodi at y postyn pella. Daniel Roberts, wel mi sticiodd i goes allan y fwy na dim y fanna. A'i chanfod i yn cyfradd cefn y rwyd. Fel hir ydych am Jones. Mae Jones i fewn y fan hyn! O, ymryn i bio'r postyn. Josh Jones. A mae'n aros yn 2-1. Fysa honna yn sicr wedi selio'r triphwynt. Y Bari'n torri 7 pwynt yn glir yn y ras am y 7fed safle ac Aberystwyth mewn twll go iawn, 8 pwynt o dan diogelwch y 10fed safle. Cyngred y Gogledd sydd gyda ni nesa, a sylw i'r tîm ar y brig Airbus, taith fer iddyn nhw i gwrdd â pencampwyr tymor diwetha Treffynnon. Roedd Airbus wedi ennill 13 o gemau yn olynol cyn y penwythnos ac yn gyffyrddus ar gopa'r cyngred, ac felly doedd hi'n ddim syndod pan roddodd Caden Cook yr ymwelwyr ar y blaen yn yr hanner cyntaf. Ond mae Treffynnon wedi bod yn tanio hefyd gan ennill 6 o'i 8 gêm ddiwetha, ac roedd yn gyfartal yn fuan yn yr ail hanner gyda phrif sgoriwr y cyngred, Jamie Brees yn rhwydo am y 19fed tro tymor hwn. Treffynnon oedd y pencampwyr y tymor dwytha, ond fe fethon nhw ag esgyn oherwydd problemau oddi ar y cae. Ond ar y cae fe brofon nhw i bod nhw'n dal yn fygythiad sylweddol wrth i Danny Sullivan gipio'r fuddugoliaeth i'r tîm cartra. Dangos bach cymeriad heddiw. O'n i'n gwybod oedd yn mynd i fod yn galed ar y cae. Ac maen nhw'n tîm dda, maen nhw'n licio pasio o gwmpas, ond o'n i'n gwybod sa'n ni'n chwarae'n gêm ni heddiw. Sa'n ni'n gallu cael y canlyniad. Y golled i Airbus wedi agor y drws i fai Colwyn a enillodd o 5-1 yn erbyn mynydd y Flint a bellach dim ond 1 pwynt sydd rhwng y ddau yn y ras am y bencampwriaeth. Ac mae'n agosach fyth yn y de, gêm gyfartal i Tre Thomas yn golygu bod buddugoliaeth Llanelli yn erbyn Dinas Casnewydd wedi codi'r brig ar wahaniaeth golia, a bydd y ddau uchan cyfarfod nos Wener yma. O dyna ni ym Pennod, diolch yn fawr iawn am eich cwmni. Ni nôl bnawn Sadwrn gyda gêm fyw. Amser cinio di Sadwrn, Pen-y-Bont yn cwrdd y Hwlffordd. Brwydyr yn y chwe ucha yw honna yn uwch gyngrair Cymru. A holl uchafbwyntiau'r penwythnos wedyn ni. Nos Lun nesa ar S4C fel arfer. Tan hynny, tara.